Assalamu alaikum. Eén Id kurban zargói de yá guñça Malaysiar thaim 500 bazer goi. Gúm no aiyé de sógot. Feçot bát nai, sógot gúm nai. Ocánti perecani. Duniyar mazé añárar Rohingya háit lak bekkún mori zailé zailé ocánti no laibo. Añárattu zun manúic ítara dóri raikké Bangladecót, óunolla eddur ocánti ói giyói añára. Aziya honó hosúr sára, uggúa átor mazé honókkan belek faiyé de nai, kessú faiyé de nai, sissá goríbolla aiccé de. Ki boli tará ettór uggúa hásti illa uggúa duniyar mazé name mochúr uggúare iniccá Amir sábor théngor zutar kimot dóibo né? Ei iniccá aziya añárar Amir sábor théngor mazé birí lagai de, átor mazé hóra lagai de. Hé? Kiyamotor din faiyum de añára. Añára Rohingya iyanot, Rohingya in iyóddu no buzedde. Aijó gairot nai Rohingya inottu dec bidecót guñçaiye jaçar bari maredde Rohingyare, tarforóddu ki nai, gairot no aiyédde. Rohingyattu bóle tonzim asé, guruf asé, hé, eto dóilla asé. Ó 1995, 94, 93 mazé zun Bandorbonot dhuijjíl, VDP inle aijó hoijjó online durat asé guruf uggúa. Hondún, unor fisale ar hondún zargói jahannamot. Israel. Bangladecóttu dun eén manúic asé, zibá niki moloi fati asé eri ar ki. Bangladecóttu dun eén am pablik asé de, Rohingyalla buli jan tok de filar dilla. Buijjó né, duniyar mazé añáttu rol zen, ekku samanne manúic ottu ekku samanne, honókkan decór mazé báñga manúic nai, hana manúic nai, atur manúic nai, hoi faribó né? Bekkún asé camel. Iyó añárar decót, itarar decót, ek decót mazé bek jinis camel asé, hóraf edde gom. Buijjó né? Bangladecót eén eén manúic asé de, ARSA lla buli hoi, Rohingya lla buli hoi, jan tok de, kurbani dibolla toiyar ói giyé de asé mazé. Kintu kissú thaim Hasina lla buli mati no fare, kissú thaim Inicca lla buli mati no fare. Kiyólla Bangladecór government in to thaimor uore indilla de ítara, pesa, pesa ítaralla. Tiya diye óile, hare buzáitam. Hók manúic Bangladecé to basi no raké, dun dhoór dhoór alem ulema ókkole une mari félaiye. Yar fore dinna 2020 no hotór mazé uggúa senabahini mari félaiye de, guli mari zargói fulice. Social media dure ruwa. Uggúa senabahini mari félaiye de, uggúa fulice. Tiya de. Duniyar mazé, Bangladecór mazé tiya dile nizor fuare nize haçi féla de yián Bangladec. Hotát beimani gore de direct. Mocuwara domot de no, abar oinno kessú no oinno. Ar bafor bocca manúic baze. Toi haron óilde ei dhaktor Inicca hoddúr onniyar bútor de yián tohón címa sára. Íte musolmanor dinot tuñí huar age ekkán message ainníla. Mani íte musolmanor din huá no zaibó, daradári. Kiyólla? Duniyar mazé uggúa sócce mujahidolla házar házar manúic jan di félai faribó de. Uggúa mujahidor luksan gorí no faribó. Duniya iánor mazé din ainné dibo tobolik edde jahade. Jahade tobolik e duwá rastar harone duniya iánor mazé din aijjó baki asé de. Zedin niki jahad tobolik e duiyán jinis uçí zaiboi, edin duniya iánottu taba ói zaga foribó. Buijjó né? Aijja eén uggúa mujahid, uggúa masum, honó uggúa masum edde hoi faribó né Rohingyar, háilla Rohingyar bútore? Íba uggúa hóraf manúic de hoiyére, honókiye hoi no faribó. Te aijja añára Rohingya illa hodún Rohingyalla íba jan dito aiccé de golot óiye. Illa Rohingya un aij foijjonto nizam mari táke. Hoto midiyar mazé hotoilla hoór, hotoilla dourar. Inicca óilde lombor 1, fura biccór Amerikar ejentor bútore Inicca lombor 1. Buijjó né? Amerikattú íte giya loiye ki hoó ibáre? Allah, Nobel su Tobel su in huá no forer. Buijjó né? In duniyar mazé, 10-20 bosór boc iánor mazé duwá manúic fúnniya. Uggúa óilde Nobel su faiyé de bóle Aung San Suu Kyi, yar zulum failam. Ar uggúa dhaktor Inicca ya fúnilam de life ot duwá manúic dekílam Nobel su fade manúic. Dunúa duniyar mazé Yahud Kiristanottú dui guna baráiya hóraf. Uite to Mog, uba to Mog de hárami de, zalem de hóraf. Eite to Musolmanor namor uore tákiyóre hóraf. Inicca. Behétor mocuwara dera. Mamu, Bangladecór mazé aijja zodi alem ulamar uggúa guruf asé diya, e guruf no táite Bangladecór taba gorí felaito. Taba ói zaito, edde baki no ódde óile Hasina de Hásina háida za baiccé tañí inicca háiyore eto dinor bútore fóta gorí felaito Bangladec iyan. Muúmikká ya dat, inicca zetodin tíyaiyé, etodin muúmikká ar etodin tíya dóile Bangladec iyanottú hoi hissá ói zaibo, fatta sára dec besi baire zaibo. Kiyólla inicca hoóde ítattú Bangladecor modde ítar fine de duizo zuto de nai bála. Ín de baire. Ín Bangladecor zonogone kissúye zane, kissúye no zane. Kintu Bangladec iyanore Allah Raham Rohime soloiyar de baki ulama ziba guruf asé, moloi ókkolor ziba guruf asé, Hefazote Islam hoóde ki hoóde Bangladecot no zai fariya. E guruf iba no táite Bangladec iyan taba taba ói zaito. E guruf olla buli Bangladec iyanore besi gini sorkar government fakka de une hái no fare de. Sirif moloir guruf olla. Noile Bangladec iyan ho házar bar besi gini hái felaito de. Buzó né? Hono ham asé né Bangladecor modde ede Amerikar fous udun golai zodi iyan mane ki? Amerikar fous ene in ede tákon mane Bangladecot luksan baade faida nai. Daktor Yunus óilde fura biccor bútore ek lombor jasus dalal. Ejen óilde Amerikar, íba óilde Daktor Yunus.